Keen Vergliek. Ehrgestern heff ik mien Fründ Momme ut Ollenborg na 'n lange Tiet mal wedder drapen. Na, Momme, segg ik, wi hebbt uns jo 'n Ewigkeit nich sehn. Büst du nu eerst wedder von den Wiehnachtsurlaub in de Türkei torüch? För mi weer dat jo nix. Ik bliev lever to Huus. Ik bruuk to Wiehnachten mien Familie, mien Dannenboom, all de schönen olen Wiehnachtsleder, Hilligavend den Gottsdeenst, mien Karpen un Goosbraden un överhaupt disse kommodige Wiehnachtsstimmung. Hest du denn veel beleevt in de Türkei? Na, dat kann een mal seggen. Gah mi an Land, wat de Urlauber sik hüüttodaags so allens verlöövt, nich to glöven. An en Moschee in Istanbul stünn en Schild in Düütsch: „Diese Kirche darf nicht mit Schuhen betreten werden. Das wäre genauso sündhaft wie das Verführen einer Jungfrau.“ Un du glöövst nich, wat en plattdüütsch Tourist dor rünnerschreven harr: Beides utprobeert, keen Vergliek.